Assalamu alaikum, mwezi 17 ya janvier 2016, ngasi pvanu likoli, pvanu tasi, mahala nikao leo hazi zindji ngazirengwa no utwa mhono ni unamdji, haswatan ndo wandru ndo wahuu wahe unamdji wanu warenga le kazi nyumeni, ngwendao na urengeza na uswanaisha ye likoli. Hama nde heli rasabiki ramwambiani, unamdji hau wafoma namdji ngwao pvanu likoli. Mahala nikao ngwendao na utekeleza mhono hazi ne likoli. Sha maelezo zaidi ya udjua hehele hazi ifanyishihao, ngaridjo zidjua yo rendao. Mlo Paris, mlo Marseille, mlo Lyon, mlo Nice. Leo ndo suku ikao wafoma namdji Baraka, wakaudja kumasiza zao za pvanu likoli. Ngarandzo kumase likoli pvo dju. Ilo wana hatru wadjo unda pvanu pvo soma tranquillement. Ewa, ngari wahao pvo dju. Ahe, ngari kumase nyumba pvo dju. Naam. Klasi sita za kamili. Mashallah. Ngaritsuzima nafasi. Mashallah. Ngaritsungo ziwahao, rizibetone, ritaloshe, ritre miwango. Mashallah. Ngeri takabasho mdji wa Tsidje. Rireme rangi. Rireme rangi, rinike mdji wa Tsidje dhwamana, undo djudjo za kudjuka ufanya. Kati yo mabwana harusi wadje wadje dahoni. Shale omar, mose taswe na manzanyeri ngo. Sha Mngu nandze mabwana harusi wadje ndo djaze klasi zake. Ndo mafundi wa mdjini. Isizo djari ndo soma no wananyasi. Hazi inu ngamdjihisiyo ka mshinde mwitimizi hau ngaritsungwa. Ngarongo Mwenyezi Mungu. Ngarongo Mwenyezi Mungu. Sha hatimizi yo karidja uitimizi. Inshallah. Sha ngarongo Mwenyezi Mungu. Hama ndeheli rizionao, unu ndo mtsanga, o mtsanga nguo. Le briquet ngilo, yes. Hama ndeheli rionao ngasi pvo dju, mahala nikao leo, mahala na wendelea ze hazi. Ikao hama ndeheli razenshi nyumeni pvanu, wafoma namdji, hau namdji ukamilifu. Mwendo na uwaha dari ya. Hazi ya mwando ndo tsokasa ze taso, yaani nde ze mesure ya upvimisa namna ikao leo mafuko ngadjo enda na uparihaniha, ikao lo ka briquet la mwando, la upvima mafuko nga conseil techniquement, yamba ndo. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف. اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا والسلامة في ديننا ودنيانا، وكن لنا صاحبا في سفرنا وخليفة في أهلنا، واطمس على وجوه أعدائنا وانصرهم على مكانتهم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اغفر لنا وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم، ونجنا من الهم والغم برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه. بارك الله. الحمد لله رب العالمين. Ojela kura mbapvi, baki espace ya heshima, epetu ichenjiye. Ye uzi, ye mkoba. Kwa leo inu wafumana mdji. Naam. Wadjazimia wakaze lebwe la salle hao lahe elikoli primaire. Naam. Hauka rono kaya ngapvo classe la hula. Naam. Djuna rikaze hula, djawambo kadiri rikaze hula, sha rono maslaha. Yoka rikaze ze classe pvanu rihafadhwi e madji. Naam. Classe tsidolowa, yo nde mana rikazo pvanu. Ewa, hauka ngazilowao. Ngazilo ntsini ngapvo lo madji, halafu rono kana rikaze pvo dju, ili rihafadhwi madji yatsidosi hontsini. Wo ndo mkontsi wa tsanganya pvanu leo. Sha pvanu ngarikazo ze taso leo randzi, ngerdje riparo wandru pia, imadhwamana pia, wandru wadje wendelee harumwa ze hazi jimla siku djoka ukaze brique. Sha rukao nyama ngarumo salle usiku wa leo inu. Apvo nge nde hali yo mdjuwa kaya, ona mdjapva hangu wa maendeleo, ne mila, ziguongo ne hazi yahao, mziwono, warenge lopitali ngandisao, washondje ngone zao, ngwadjo kufanya zao, sha leo ufumana mdji, haono afudhali yeye, ukaya nde mzee, haono kaya rengo ulezi. Rengo ulezi. Hauka inde ndrongo muhimu harumwa ye ulemengu ndo ulezi. Apvo nge rono kana rahafadhwi ulezi, apvo ulezi ndo wana hatru. No wana nasho hatru inde mana mfumana mdji harumwa ze hazi pia. Hatsunguwa leo yarenge likoli. Hauka ze hazi ngizo zindji ngapvo pare, idjoka ula hunu sa ula ho Warabu, ngapvo djosa pvala gendarmerie, ngapvo ela mairie, ngapvo elopitali zo pia ngizo. Sha mfumana mdji haono kaya, yeye mfumana mdji, yende mbaba wa hunu mdji. Apvo nge haono kaya, nge bidi yarenge ulezi, yafanye likoli. Ok, super. Apvo nge nguri kaze classe ntsanu pvanu, zibetonewa, insha Allah Taala. Ewa, classe ntsanu. Plan yo pvo dju pvanu ketsudunga sawa ne yo pvontsi? Nge dungo sawa ne yo pvontsi. Ngedjo dunga sawa ne yo pvontsi, kandze tsudunga ne sawa, sha ingénieur hamba idunga ne sawa, halafu ngamdjo kaze baraza, sha ngamdjo kaza cloître heze, ili wanu wasidjo dowa hunu. Nga, apvaha ngasina sina soka, ndesha président Modi, masha nge harumwa wafumana mdji. Yawe hazi ngenda udje? Hazi ngenda o, hazi ngenda ondo. Naam. Ane, tsidjuwa amba zindji sha mwana maesa izo nadjo ka nzambia hesa zamba. Sha ngarishukuru Mwenyezi Mungu ka hena madamu pia yatsu lelwa, yatsu soma, ilobwe. Menga mumka elikoli nisomewa ni mwana Maislamu, mara Mungu, ze tabia mbi kauzo zilio Mwenyezi Mungu azikause. Ya, na jama, ya papa Isa tamka hazamba. Pvanu kamna wakandza yangaliye hama kamna taabu hama fundi, hauka nyontsi pia nganyi mafundi, nganyi mamaçon. Mzambo pvanu ngono nenda peli ni shao kaze brique zo djani kazi. Ugawi kazi. Zinu karidja ripanga, ukasiwa mindele kazi la hatru. Naam. La kifumana mdji. Hena kazi likaurengwa wafumana mdji wo hantsi tarehi yahao. Halafu ye tarehi yaho fumana mdji wa leo, ngari wahao likoli. Ngarendjezao likoli ya tsidje, sha nde ilo pvo dju, na inu mwiwona pvanu ka ngarikazao pvanu ka Mwenyezi Mungu apvendze, ritimize ka Mwenyezi Mungu apvendze. Inshallah. Ye ha madhumani yahe lopitali yaho yendjeza. Ye likoli wiyo, hau wala madirecteur ikao ngwasomesao pvanu, ngwaona besoin yoka likoli yendjeze, yaani wanazioni ngwao wendji yoka leo yendjeziwa, nde mana mwatsinda mwarenge ya. Mungu ahipvendze. Nane madirecteur, nane mafundi, yo nde zembiyo wazindao. Kiasi uka pvo radja rawambiyo ka ngarandzo rirendjeze likoli, waripveshela marahaba, warishukuria, nano ka warambiyo kaya, ngaridjo ka pvadzima ndasi nanyi ka Mwenyezi Mungu apvendze ya utimize ye likoli yo, uka wanazioni ngwao wendji. Awendele mbapvi titi yapvo, upande wahe financement, ikao leo ngedjo ende ufanya ze hazi zinu, nganyina msaada wekao yontsi randzi ye likoli wiyo, hau dja wo mdji uwo, hau zinu juhudi zahanyu ikao ngamdjo shinda mzitekeleze. Zinu juhudi zaho fumana mdji. Sha kapvatsi msaada ikao ula pvondze udja pvanu, kapvatsi wa mdji, kapvatsi wa président, kapvatsi wa mdji tsoko yontsi sha unu, ndeze mali zaho wafumana mdji. Ndezifanya we hazi. Eka ngapvadjoka udja msaada. Ya Yapvo yo ndo usoni rendao iho ika Mnyezi Mungu apvendze. Sha pvanu apvasa, yanu nde mapesa hatru nde yafanya we hazi inu apvasa. Wandru ikao leo wadunge matangazo yahatru, wadoshinda waone mapicha yanu, wambe uka ye pvanu ye lopitali hisa, yaani ha udhumani ya uka pvala pvwandiswa chantier yahe lopitali, udja inu. Ye le djawabu ilo udjo rinika lodje? Ele lopitali raha kedjesi. Wala ele lopitali pvala utsuka pvala karitsi pvala. Sha ama pvanu hena wandru ngwatsungo handza, le makungumanyo ngayo mendji. Hena wandru ngwatsungo handza wahentsi mba fumvu mbapvi, harumwa wo mdji wa Tsidji. Pvatsina ukandwa atimizi ndzima. Pvala. Pvala ila budget ya wandru mahususu. Naam. Inu budget tsena ya wandru mahususu. Sha kedja kena umenya uke wandru kwatsanganyiha ze, wandru wontsi wafanya ze hazi. Eka hunu ze hazi kazi, ngazipvunguzi. Sudjwa henda hule, eka hula zipvunguza. Sudjwa hunu, sudjwa udja hunu, udja tsanganyiha pvadzima hafanya ze hazi. Yo upande wahe financement toujours yahe hazi. Ini ile andahu, yaani unu mtsango ya hanuni, wo na mdji wontsi pia uni wafuma na mdji. Hau ya nda la mapesa kaule unu parisa harumwa zila, ila mila ya hatru. Raha, mapesa ya mila raha kadjandja pva. Unu mtsango wa kifuma na mdji ndo ufanya we hazi. She mapesa ya kimila raha kadjandja pvanu. Sha ngari wongo mnguri yadje, ka Mnyezi Mungu apvendze. Yeka mndru ngwandzo yangalia, wendji wahanyu ni mafundi wa bundo. Yaani tsikandza na uzise ukaye gharama pvo mbesenge tukorumi harumwa zila zana. Sha upande wahe mafundi ne mamaso pia ngwao pvanu. Ngwao pvanu, ngwao pvanu. Ye mndru ikao leo nge mfuma na mdji, hau nge mna mdji ula, ngwandzo yadjitekeleze. Ngiyo wadjibu hau? Ngiyo wadjibu. Ngiyo wadjibu. Ngiyo wadjibu. Hena mna mdji djo kange iho. Hena mtsidje udjo kange iho. Naam. Hena mtsidje udjo kange pvondze iho. Ngari walindao ho mdjini Tsidje. Ngari walindao ho kaze hirimu ngizo nne. Naam. Ngapvo mfuma na mdji. Naam. Ngapvo mzugua. Ngapvo guzi. Naam. Ngapvo mshondje. Naam. Ize hirimu izo zontsi pia ngazandzo zienshi wanadamu. Nyi mlo iho, ngapvo mndru mbaba. Sha kena ukiri ulo iho, udje wambe ngo ndo mndru mbaba pvatsina uka upviri pvontsi ho. Ho wakati rilo no unu apvasa. Apvo ye ulo hula hasa ngudjo hehe la tukopvira ili ya tukopvira. Mnyezi Mungu adjalie hazi inu ritimizi ha kheri ka Mnyezi Mungu apvendze. Mnyezi Mungu arinike mwafikiano, arinike mwishiliano, rasi rilo pvanu, ranyi mlo pvondze mmonao. Mnyezi Mungu adjalie mke iho, mke nasi hunu, pvatsu rike hunu, rike ndanyi iho, eka Mnyezi Mungu apvendze. Ngariwonao ukaya ye sima tsi ngendao na ukurubiwa. Nikiza mesure. Raka proposition zindji sha mambo kaya sisi rikawona ukaya. Rikawona ukaya na ripveze au kapvana nyumba yinu nge mwenye hao. Apvo dju pvanu, harumwa salle de classe ikana épaisseur ya 8. Na hunu ikana 14,50 épaisseur. Wono, rikawona ukaya na ripveze rihifadhwi yinu, ba nge mwenye hao, imenye hao, imajinga si hawaku. Ripveze rihifadhwi salle zinu. Zilo pvo dju, nori wahe hunu rende haraka. Ile tsene ndziya pvala, ngedjoka haraka. Ese kange usoni wanu ngwadjo wona, eka randise hazi wanu ngwawona wakaka titimizi ngadjo fanya jitihadi haraka rende haraka ritimizi. En tant qu'ingénieur wahe hazi inu, tsikotsaha nidjuwe, est-ce que pvwaroha devis ya quel montant ya ushinde hazi inu ishinde kamili? Pvanu ngapvo ze estimation, pvaka proposition zindji. Pvaka kahamba kana rifanye ze trois salles. Wakamba narifanye ze cinq salles. Yapvo pvadja proposition narihundre devis matériaux. Mwelewa? Halafu ritowa ze devis zo. Sha rizinika wandru ili riwone namna ritsohenda. Na namna ritsoshinda riwaswili. Sha raha kedja wafiki uka tel montant nde djoshinda i. Karidja préciser hauka riwono kana riangalie ze gros œuvres rangu. Waka pvandru djofanya hata ze finition ne ze mobilier. Izo karidja zitia ze mobilier. Sha rifanya en gros, les gros œuvres ritia en quantité. Idjo yandza namna fulani. Ye kaye leo ezana pia ngazibuhao. Mradjo estime harumwa combien de temps ye hazi ushinda, yaani, au moins ze béton izo zihise? Ze béton zihise lavi environ yapvo ika lazimu harumwa 4 à 6 mois. 4 à 6 mois. Yo ngedjo udja hapvo ikao ketsi hena usiku sha ndeze dimanche bayo. Tsi nde, yapvo, idjo mkinisho ka ndeze dimanche, dimanche na dimanche. Nde mana tukorenga pvandza. Nambia kedjo mkinisha renge 4 à 6 mois. Ça dépend heze moyens, djo kushinda renge haraka. Assalamu alaikum. Wakati unu ngasi ndasi na Alhadhir Yusufa, mongoni mwa madhwamana waho wafumana mdji. Rikandza ridjuwe ukaya ye hazi ngamdjihisiyo namnadje ya ushinda mwikabili hata ishinde itimu. Naam, marahaba mendji. Hazi inu rifikiri ukaya ritumizi harumwa mezi 6. Rombo Mungu yarisaidie ritumizire mwa mezi sita o windji. Hazi rikufanya kusudi rifanye pvo dju pvanu, ili rishinde rifanye mafuko matsanu, dialo pvontsi, ili likoli yatsidjeke indji, made lika warongoa pvanu wasabiki ndo kaya, elikoli yo muhimu rana zindrwadji. Yapvo zindrwadji ngapvo rafanya, zindrwadji ngapvo zifanywa ni wandrwadji. Apvo ndo mana la kota ya rishinde rifanye inu, elikoli, wandrwadji wafanye zindru saya, apvo ile tumizi na kufanya zindrwadji. Sasa ilo mumdjo kamidele ya mdji, tsile likoli basha ngapvo zindji za zifanyishiha. We mongoni mwe mafundi ikao leo wasimbuha harumwa elekoli inu, est-ce que madhumani yo kale we elekoli yendjeziwa ngaparihani hao harumwa wo mparihani ho waho wanazioni, yaani wanazioni ngwasamizi hao harumwa emba bileli yo, hau ngiyo namnadje? Naam, pvanu rizambao wanazioni kwatsu samizi hao pvanu rizambao. Naam. Wanazioni walio ngwao sawa ne mafuko shenda yali rilo nayo. Naam. Ama wakati tsena heni mwaha pvo fanywa sixième hunu. Mwe sixième, yomkini harumia, ndo ruma nyumba za wandru, ndjanga ruma nyumba za toli, iyo ho fanya sixième. Sha, eka rifanya yanu, mafuko matsanu yanu, eka rifanya sixième, eka ngedjo mkiniha, wanu pia zifanyiha yapvo, watsino kari lazima nyumba, hau rirenga nyumba toli, ndo na problème. Donc, apvo wana tsena, pvanu apvo ndo wana wazalwa hao, eka rendjeza apvo wana ngwadjo kodo ndjeza, harumwa muda mwa mitsanu. Ati makini ke mafuko ngadjo tosha. Sheka ridiri ndo jitihadi yendjeza ya saya, apvo djo kiri, amuda udjao wana ndo soma watasi pia, apvo pvo djioni, heli rifikiriyo, watoto wado soma, amapala shiyo, hau wafanye ze kuru, wana watiti wado fanya ze kuru pvanu pia. Apvo ngadjo ka makini ka, ni mwana udjo dja unu watasi, enyumba, daho ngadjo shinda ri clôture, mwana udjo dja unu watasi ngudjo soma, ya rwasha ula pvanu, ya datwa libo djoni pvanu, ata umbo djoni adjo kwenda zaya, apvo nge daho nge mwa sécurité. Ngaridjuwao ukaya elekoli inu, ngiyo dzahani la tsidje, sha inu ya sirikali. Ye, ze hazi zinu, kapvadjabuha demande ya msaada, harumwa ila sirikali? Pvanu zambao karidja tsaha sirikali warisaidia wakati uka zinu rafanya zinu. Nao zinu, ila ritsofanya, mdja tsidje watsofanya, sirikali wadja wasaidia, wendjeza watakutu. Sha pvanu, sirikali warifanyila mafuko mararu, na dzima mafuko mane nde mafuko ya sirikali wafanya. Sha ridja rendjeza mararu, rendjeza mayili, yo ndo mdja tsidje, apvaha ridja ridje pulwa ribitoni, yo nde mikataba watru na sirikali, fanya zo pia, yapvo sisi karifanya apvo ketsuka yo dziro, ama ngadjo djwa ndela dofanyila alafu, harumwa ezidjao clôture mfano, sha pvanu zambao narandise, nge ndela do waona, akwe sirikali, hakika kwatsushinda washuhulihana, nunga madezi, sharti waonde msaada, nge wapvusize wandru, sha kwatsushinda waota barnamaji yo rengeza za likoli yapvo. Hunesheleza kalima apvo la husu ye clôture, ikao ngaridjuwao ukaya clôture inu irengwa ne shama sha Idéal. Est-ce que ngapvo liaison entre hanyu ne Idéal hau pvanu Idéal wasa washindi hane hazi? Idéal watsaha watre clôture. Sha ili ronao ngo wangu. Wakaona zioni, wandzo wafanye mba compétition ngando mna riali. Sha sisi, eka ritumizi inu, ngatso wasaidia, aka zinu mendeleo soni, rifanye rike makini ke likoli ngapvo sécurité. Eka riwasaidia, clôture ifanyishiha, yapvo yo tsuka, yo hau ya hatru, sha sontsi yapvo ndjia mali bundwe la humdja tsidje kusodo mali koli. Hama ndi heli renda na uziona, ihazi yandisa randzi wo usiku wa leo. Hazi ikao ngendao na uheza kabisa ye étage, ye l'école primaire, wafanya namdji ngwao pvanu pia, ha urenge ahadi ya utimizi ye klasi inu, randzi mafuko matsanu ikao leo ngaparihani hao, au-dessus yahe grand département yahe l'école primaire. Hama ndi heli rionao, likoli ngiyo na mafuko mendji ikao leo ngarionao, kiasi ya neuf, ikao yambwa nenge bali yao cinq. Ngapvo place yo waha. Sha wanu wafumana mdji wa dhumani ikao leo waheze dari pvo dju. Ha fikira zindji, handani ndo tso protéger. Ila ilo ne cinq ya mbwani ya nkuu, ikao kaza pvo dju apvo wakati wapvo wafini haka pvatsi madji yasi yao. Sha ngapvo zinu za bali yo hahunu, ikao ngaziparihani hopva. Mngu nadjaanliye ihazi inu ishinde itimu, ikamilihe ha uharaka, wanazioni washinde wabuhe, wandjie pvanu wasome ha khairi. Na ushukuria ze juhudi zaho wafumana mdji ikao leo wazirenge, mwana tele zitimu, nane zasa za husu lopitali, ne izo zontsi pia zishinde ziparihanihe.